Peb noob neej muaj txoj kev sib hlub nyob ua txwj ua nkawm los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Raws li Vaj Lug Kub tau sau tseg qhia, mas thaum chiv keeb yav puag thaum ub noob neej tau tshwm sim, Vajtswv uas yog tus Tswv ntuj thiaj li tau tsim ib puas tsav yam tsiaj kom ua ib nkawm ib nkawm, uas yog muaj tus poj thiab tus lau lossis tus maum thiab tus txiv. Ces tus Tswv ntuj thiaj li muab tau ib co av coj los puab thiab tshuab pa kom ciaj sia, thiaj li tsim tau nraug oo uas yog thawj tug txiv neej kom muaj tus yam ntxwv zoo ib yam li tus Tswv ntuj ntawd. Ces thaum ntej mas Tswv ntuj kuj tsim nraug oo tib leeg los ua tus tswv saib xyuas cov tsiaj ntawd xwb. Nyob nyob tom qab no tus Tswv thiaj li mam pom tau hais tias ua cas nws tsim tau ib puas tsav yam tsiaj muaj khub tag li, es cas nws ho tsim tau nraug oo tib leeg xwb. Nws saib saib zoo nkaus li nraug oo kuj laj nyob kawg li, ces nws thiaj li muab nraug oo ua kom pw tsaug zog, thiab muab nws ib tug tav thau coj los tshuab peb pas pem peb pas nrad, ces txawm cia li yog kiag ib tug poj niam lawm. Ces tus Tswv thiaj li coj Nkauj Iab los cob rau nraug oo thiab hais rau nraug oo hais tias, no yog koj tus poj niam, nws lub npe hu ua Nkauj Iab no. Koj yuav tsum hlub nws thiab saib xyuas nws kom zoo, vim hais tias kuv tsim nws tawm los ntawm koj tus tav. Ces tus Tswv ntuj thiaj li coj nkawd ob leeg mus nyob rau ntawm ib qho chaw uas yog muaj ib lub vaj paj zoo nkauj heev li, thiab hauv lub plawv vaj hauv los kuj muaj ib tsob txiv ntoo nyob rau hauv thiab. Ces tus Tswv thiaj li hais rau nkawd txwv nkawd hais tias, neb nyob twj ywm nraum no saib xyuas cov tsiaj no xwb, txwv tsis pub neb mus de tsob txiv hauv noj li. Yog hais tias neb tsis mloog lus neb tseem mus de tsob txiv hauv noj thiab, neb yuav muaj ploj muaj tuag li nawb. Ces tus Tswv ntuj txawm rov qab mus lawm. Ces Nkauj Iab thiab nraug oo nkawd txawm nyob nyob ntawm qhov chaw ntawd. Muaj ib hnub, ces nraug oo txawm mus saib cov tsiaj ntawd lawm, ces tshuav Nkauj Iab ib leeg nyob ntawm qhov chaw ntawd xwb. Ces txawm muaj ib tug nab los dag ntxias rau Nkauj Iab hais tias, ua cas neb yuav mloog neb tus tswv lus ua luaj li, es neb tsis txawj mus noj tsob txiv ntawd li mas? Neb tus tswv tsuas lam dag neb kom neb tsis txhob noj tsob txiv ntawd, tsam ces neb ho paub txhua tsav txhua yam ib yam li nws thiab xwb. Cia li noj kiag xwb tsis ntshai li os. Ces nab cia li mus de kiag tau ib lub txiv los cev thiab yuam kom Nkauj Iab cia li noj, tsis txhob ntshai li. Twb vim Nkauj Iab yog ib tug poj niam thiab siab muag heev li, ces nab thiaj li tos kom lub sij hawm thaum nraug oo tsis nyob ze ntawd lawm, es nws mam li los dag ntxias Nkauj Iab xwb. Ces thaum Nkauj Iab tab tom noj noj lub txiv ntawd yuav tag, nraug oo thiaj li los pom, ces niag nab twb ho khiav lawm. Ces nraug oo thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, ua cas tus tswv twb txwv kom wb tsis txhob noj tsob txiv ntawd no, es ua cas koj tseem noj lawm thiab? Zaum no ces wb yuav raug cem li lauj. Ces Nkauj Iab thiaj li hais tias, twb yog niag nab los dag ntxias kom kuv noj ntag los mas. Ces Nkauj Iab ho hais ntxiv hais tias, nraug oo, zaum no ces koj txawm tsis tau noj los kuv twb noj lawm ces, yog thaum twg tus tswv tuaj txog ces wb ob leeg yuav raug cem tib yam nkaus li os. Ces nraug oo thiaj li xav xav ces nws txawm hais tias, ab, yog li no ces kuv sim noj thiab seb ho zoo li cas. Ces thaum nkawd noj tsob txiv ntawd tag ua cas nkawd txawm mloog nkawd ob lub cev txawv txawv, thiab nkawd mam li pom tau hais tias, ua cas wb ho liab qab os. Ces nkawd mam li mus dam nplooj tsawb los npog nkawd ob lub cev. Ces thaum nkawd pom tus tswv uas yog Vajtswv tab tom tuaj, ces nkawd ntshai heev li, nkawd txawm cia li khiav mus nkaum lawm. Ces tus tswv twb paub lawm hais tias ua cas txhua txhua zaus thaum nws tuaj txog mas nkawd yeej nyob sab nraum no nrog nws tham lus xwb, ua cas zaum no nkawd ho yuav cia li khiav mus nkaum lawm. Ces tus tswv thiaj li hu nkawd ob leeg kom cia li tawm los. Ces nkawd txawm tawm ob tug tshee tshee thiab txaj txaj muag los. Ces tus tswv thiaj li hais tias, kuv twb txwv kom neb tsis txhob mus noj tsob txiv ntawd no, ua cas neb tsis mloog lus ni, es neb tseem mus noj lawm thiab? Ces Nkauj Iab thiaj li teb hais tias, twb yog niag nab los dag ntxias kom wb noj tsob txiv ntawd ntag los mas. Ces thaum no ces tus tswv chim heev li, nws thiaj li muab nkawd ntiab tawm ntawm qhov chaw ntawd tsis pub nkawd nyob ntawd ntxiv lawm. Ces tus tswv thiaj li foom tsis zoo rau nkawd hais tias, Nkauj Iab, koj uas yog tus poj niam, kuv yuav tsub kev txom nyem rau koj thaum koj suab me nyuam, thiab kuv yuav tsub kev mob rau koj thaum koj yug me nyuam. Tab txawm npaum li ntawd los koj yeej tseem xav nrog koj tus txiv nyob ua neej ua txwj ua nkawm, tab sis nws yuav yog tus tswj koj na. Ho Nraug Oo, koj uas yog tus txiv, vim koj mloog koj tus poj niam lus, koj tau nrog nws koom noj tsob txiv ntawd lawm, mas koj yuav tau khwv lub fws nrog mus kom tag koj sim neej, koj thiaj li yuav tau noj tau haus, kom mus txog rau thaum koj rov qab mus rau hauv cov av uas yog kuv puab koj tawm los, es koj yuav rov qab mus ua av dua. Twb vim yog peb noob neej raug foom tsis zoo li no puag thaum ub los mus lawm, peb thiaj li ua lub neej raws nkaus li Vaj Lug Kub tau sau tseg. Tej nkauj nraug uas thaum tsis tau sib yuav, mas yeej sib ntshaw sib nco thiab sib hlub heev, yeej sib tseg tsis tau li. Koj los xav ua zoo zoo kom kuv pom koj qhov zoo xwb, Ho kuv los yeej xav ua zoo zoo kom koj pom kuv qhov zoo, thiab kuv yog tus haib tshaj plaws rau koj xwb. Yog li ntawd sib hlub sib nco dhau heev lawm, sib tseg tsis tau li, ces thiaj li yuav tsum tau sib yuav kiag es kom lub siab thiaj li nqig. Tom qab thaum nkawd sib yuav tag ces nkawd ob leeg yuav los ua ib leeg raws nkaus li Vaj Lug Kub tau sau tseg. Thaum tus Tswv coj Nkauj Iab los cob rau Nraug Oo lawm, ces nkawd yuav tau mus nyob nkawd ua nkawd lub neej, ob leeg nyob ywj siab, muaj txoj kev lom zem xauv npo, tsis nco qab txhawj txog kev nyuaj siab dab tsi li. Xav hais tias lub neej no txoj kev ua niam txiv kev ua txwj ua nkawm yog zoo npaum li no tiag, ntshe yeej yuav tsis muaj hnub sib rhuav, yuav nyob ua ke luag ntxhwb ntxhi li no mus tag ib txhis xwb. Tab sis ua neej tau ntau lub xyoo tom qab thaum muaj li ib ob tug me nyuam lawm, ces yuav muaj ntau yam kev sim siab dag ntxias los nyob ze ze ib ncig. Ib leeg yuav ntsib ib yam kev sim siab raws nkaus li Vaj Lug Kub tau sau tseg, uas yog thaum tus nab los dag ntxias kom Nkauj Iab cia li noj lub txiv ntawd. Vim hais tias nab yog ib yam uas ua piv txwv qhia tau hais tias zoo nkaus li tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug, lossis yog ib yam kev sim siab uas yuav los ua kom lub neej muaj teeb meem zuj zus. Ces thaum ua lub neej muaj me tub me nyuam, muaj nuj muaj nqis ntau, muaj ntau yam kev nyuaj siab ntxhov plawv, ua rau ob leeg sib uv tsis tau, ua rau ob leeg lub siab tsis tiaj tsis tus, ces thaum ntawd thiaj li pib muaj kev sib cav sib ceg lawm. Koj xav kom kuv ua li koj hais, ho kuv los xav kom koj ua li kuv hais thiab. Ces tej co teeb meem kuj yog los ntawm yus tej me tub me nyuam uas ib leeg pheej tso rau ib leeg ua tus saib xyuas ntau xwb. Tej co teeb meem kuj yog los ntawm kev noj kev haus tsis raws lub siab xav. Ho tej co teeb meem los kuj yog los ntawm nuj nqis ntau dhau heev lawm them tsis yeej, them tsis tau. Ib tug ho txuag nyiaj dhau heev lawm, ho ib tug mas siv nyiaj tas li thiab xwb. Ces thaum zoo li no thiaj li tsis sib haum, thiaj li muaj teeb meem. Thaum ua lub neej los mus txog rau ntu no lawv hu hais tias midlife crisis, yog ib ntu uas ua lub neej nyuaj kawg nkaus li. Yog hais tias khub niam txiv twg yog uv dhau qhov no mus ces lub neej zoo kiag, ho yog tias tej khub niam txiv twg yog uv tsis dhau ntu no ces lub neej puas kiag. Yog li ntawd ntu no yog ib ntu uas nyuaj kawg nkaus rau peb txoj kev ua neej ua txwj ua nkawm. Mas muaj ntau khub niam txiv lawv lam sib uv sib yoog nyob vim hais tias muaj kwv muaj tij, muaj phooj muaj ywg, muaj neej muaj tsa, muaj me tub me nyuam los ua qhov chaw khi siab. Ho muaj ib txhia ces laj laj sib uv, laj nyob ua ke laj sib ntsia dhau lawm. Yog nyob li no ntau, nyob li no ntev mus, ntshe yuav mob ntshav siab, yuav muaj mob stroke, haj tseem yuav ua rau ob leeg sib tua tuag tau thiab. Thaum Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd tsis tau noj lub txiv es tsis tau poob rau txoj kev txaug kev txhaum, mas tus Tswv tseem tsis tau muab nkawd ntiab tawm hauv lub vaj paj mus. Nkawd ob leeg tseem ua lub neej nyob kaj siab lug yeej tsis nco qab txhawj txog kev nyuaj siab dab tsi li. Zoo ib yam nkaus li peb txoj kev ua txwj ua nkawm thaum nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, mas ob leeg tseem sib sib hlub sib sib nco, tsis tau muaj ib tug me nyuam li, tsis tau muaj ib yam nuj nqis li, mas ob leeg tseem sib hlub heev, xav hais tias lub neej yog zoo npaum li no tiag, ntshe yeej yuav nyob tau ua ke ntev mus lawm yav tom ntej, tsis paub sib ntxub tsis paub sib rhuav, yuav nyob ua ke li no mus tag ib txhis li ntag. Tab sis thaum peb ua lub neej los mus txog rau ntu nyuaj nyuaj li no lawm, ces tej niam txiv ces yuav fav siab mus nrhiav rau tus tshiab sab nraud, nrhiav kev lom zem los pab rau yus tus kheej kom ho muaj kev kaj siab ib nyuag chim. Thaum zoo li no lawm mas laj nyob ua ke laj sib ntsia, laj ua lub neej zoo li no mus kawg nkaus li. Twb vim yog li no thiaj li muaj sib nrauj sib tso, faib tub faib kiv faib cuab faib yig faib khoom vaj khoom tsev. Nyias yuav rov qab mus nrhiav dua tus tshiab mus pib dua lub neej tshiab yav tom ntej nrog lwm tus, seb lub neej tom ntej puas yuav zoo li cas ntxiv. Ces muaj ib co kuj txawj hloov tus kheej vim hais tias lawv paub hais tias lub neej yav tas los puas tag los twb yog vim lawv tus kheej tsis txawj coj. Yog li ntawd lawv thiaj li hloov lawv tus kheej yoog kom nyob tau nrog lwm tus ua ke ntev mus lawm yav tom ntej. Ho muaj ib co ces yuav pes tsawg tus los yeej nyob tsis sib haum ua ke li. Vim hais tias pib dua tshiab ces kuj zoo zoo, tab sis ntev mus ntev tuaj ces tus cooj pwm qub yuav rov qab tawm tuaj, yuav rov qab yog tus neeg qub yav tag los dua thiab. Cov neeg zoo zoo ces lawv twb plam dua ib lub neej dhau los lawm, ces lawv yuav tsis xav pub kom muaj dua zaum ob. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav tsum tau xyaum ua ib tug neeg zoo kom tau ib lub neej zoo mus lawm yav tom ntej. Ho cov uas tsis yuav leej twg lus tsis mloog leej twg hais, ces thaum lub neej puas tas li no, ces lawv yeej tsis khev leej twg li. Yog hais tias leej twg kam yuav lawv thiab ua txhua yam li lawv hais, ces thiaj li nyob tau ua ke xwb. Ho yog ua tsis tau li ntawd, ces lam nyob ua ke ib nyuag ntus xwb yeej nyob tsis tau ntev, yeej rov qab sib nrauj sib tso ntxiv li lawm. Es kuv tsuas muab tham me me li no rau peb sib cog mloog ua kev kawm xwb. Muaj nej ob peb tug phooj ywg nej sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv hais tias, yog ua li cas tej khub hluas nkauj hluas nraug es thaum ua hluas nkauj hluas nraug nyob mas yuav sib hlub sib nco tag npaum li. Niam hluas nkauj txiv hluas nraug tiag tiag, es sib yuav tau tsis tau pes tsawg xyoo, ua cas txawm sim hnov hais tias sib nrauj sib tso lawm, mas ua rau tej kwv tij phooj ywg yoob tag ceeb tag li. Xav tsis txog tias cas ob tug no sib hlub tag npaum, tom nco xwb nkawd ho txawj sib nrauj thiab. Yog li ntawd, tej zaj lus zoo li no tsis yog yuav hais rau cov laus uas twb muaj muaj teeb meem lawm. Qhov tseem ceeb thiab zoo tshaj plaws yog rau nej cov hluas uas tseem tsis tau muaj txwj muaj nkawm, nej mloog es qhov twg zoo yuav qhov twg zoo kawm los nej khaws coj mus xyaum tam sim no mus. Txog thaum nej muaj cuab muaj yig es tej zaj lus zoo li no thiaj li nplig tau nej lub siab thiab thiaj li nyob rawv rau hauv nej txoj kev xav hais tias yus yuav ua lub neej zoo li cas tiag tiag kom tsis txhob muaj teeb meem, thiab thiaj li tiv thaiv tau yus txoj kev sib yuav, tiv thaiv tau yus tus txwj tus nkawm. Es kuv kuj tsis yog ib tug kws kawm tawm los, kuj tsis yog ib tug xib fwb, kuj tsis yog ib tug neeg tshwj xeeb los yog txawj ntse npaum li cas. Tej no kuv tsuas kawm hauv ntaub ntawv los kuv hnov thiab xwb, es kuv muab coj los share, muab coj los sib pub rau peb sawv daws kawm, es kom peb sawv daws ho txawj ua lub neej mus lawm yav tom ntej thiab xwb. Kuv tus kheej los kuj tsis yog zoo zoo npaum ub npaum no, kuv tus kheej los peb sawv daws yeej tseem sib cog kawm ib yam thiab xwb. Es thov ua nej sawv daws tsaug, thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua.